Oke teman-teman, jumpa lagi bareng saya Ukis. Nah, di video kali ini saya akan memberikan tutorial cara membuat suara efek bulan di TikTok. Nih contohnya ya seperti ini. Kalian mau tahu nggak siapa pengisi suara bulan di TikTok? Jadi banyak banget sekarang yang bilang kalau suaraku itu mirip suara bulan. Apa jangan-jangan Nah, jadi untuk pengisi suara bulan sendiri, kalian nggak mesti harus mempunyai HP iPhone, Android pun bisa ya. Jadi gimana caranya sih cara ngedit suara bulan? Simak video ini sampai selesai. Oke teman-teman, jadi ini dia tutorial cara membuat efek suara si bulan yang viral di TikTok ini. Jadi ini menggunakan HP Android bukan iPhone. Nah, setelah kalian rekam selama kurang lebih 15 detik videonya. Oke, untuk langkah pertama, kalian buka terlebih dahulu aplikasi TikToknya. Oke, pertama kalian buka aplikasi TikTok. Nah, di sini kalian tambahkan video. Oke, ini dia. Nah, selanjutnya kalian atur durasi yang kalian inginkan. Nah, di sini ada 15 detik, 60 detik, dan 3 menit. Di sini saya akan kasih contoh 15 detik saja ya teman-teman. Kemudian setelah itu kalian tinggal rekam. Kalian rekam terlebih dahulu selama 15 detik. Nah, sekarang kita coba ya. Oke teman-teman, jadi ini dia tutorial cara membuat efek suara si bulan yang viral di TikTok ini. Jadi ini menggunakan HP Android bukan iPhone. Nah, setelah kalian rekam selama kurang lebih 15 detik videonya. Oke teman-teman, jadi ini dia tutorial cara membuat efek suara si bulan yang viral di TikTok ini. Jadi ini menggunakan HP. Oke, setelah selesai merekam video, selanjutnya kalian tinggal edit suara efek si bulannya. Nah, dia ada di mana sih? Kalian perhatikan di samping kanan sini ada tool atau alat buat ngedit videonya ya. Di sini paling atas ada teks, stiker, efek, filter, edit, dan subtitle. Kalian cari yang paling bawah di sini pengeditan audio. Nah, ini dia teman-teman, pengeditan audio. Salah itu. Nah, ini dia pengeditan audio. Kalian buka. Oke, di sini di bawah ada beberapa filter suara. Di sini kalian cari yang namanya si bulan. Oke, ini dia. Kalian pilih si bulan. Kemudian dia memproses, kalian tunggu saja sebentar. Dan sudah selesai untuk mengkompres atau mengeditnya ya ke filter si bulan. Sekarang kita coba, teman-teman, kita besarkan dulu volumenya. Oke, ini dia hasil dari editan si bulan. Oke teman-teman, jadi ini dia tutorial cara membuat efek suara si bulan yang viral di TikTok ini. Jadi ini menggunakan HP Android bukan iPhone. Nah, setelah kalian rekam selama kurang lebih 15 detik videonya. Oke teman-teman, jadi itu dia video tutorial cara edit suara efek si bulan. Gimana? Cukup mudah bukan? Selamat mencoba. Mungkin sampai di sini aja video tutorial kali ini. Saya Ukis izin pamit, sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.